Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑҫемӗн урӑ пурнӑҫ йӗрки ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Наркологи диспансерӗн ӗҫченӗсем уяв кунӗсенче эрех-сӑрапа уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хаяр шӗвеке тем пек аван пахалӑхлӑ тесен те унӑн усалӗ уссинчен ытларах. Иванов классик калашле, укҫапала эрехех ҫынна ӑсран кӑлараҫ. Ҫапла симӗс шӗвек авӑрӗнчен тухаймасӑр асапран хӑтарма ыйтса наркологи диспансерне кунне 2-3 ҫын килет. Уявсем тапхӑрӗнче вара ҫак хисеп 20% таранах ӳсет. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Ҫӗнӗ ҫул кӗреки хыҫҫӑнах сыватмӑшра харӑсах 47 ҫынна йышӑнма тӳр килнӗ. Йывӑр амакран хӑпайман айвансене вырнаҫтармалӑх вырӑнӗ те кунта 198 анчах. Республикӑра пурӑнакансенчен эрех-сӑра тыткӑнӗнчен тухма хӑтланаканнисем вара 17 378 ҫын. Паллах, нихӑшӗ те вӗсенчен пӗр черккепех шуҫлак ҫул ҫине тухасса асне илмен. Уйрӑмах Ҫӗнӗ ҫул праҫник вӑхӑтӗнче пирӗн пата васкавлӑ пулӑшу машинисемпе ҫынсене нумай илсе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗрисем ҫӗнӗ ҫулчченех эрех ӗҫме тытӑнаҫҫӗ, наркӑмӑшланаҫҫӗ. 3-4 хутченех ҫаксен шучӗ хӑпарса каять, ӳссе каять. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫапла чӗнсех калатпӑр, эрех сӑрапа аташни ахалех иртсе кайма пултараймасть тесе. Юханшыв пуҫланать ҫӑлкуҫран, ӗҫке каясси черккерен тенине хӑлхана чикменнисем 3-4 кунтанах урӑ кунсем килмелле теҫҫӗ. Анчах та психиатрсем каланӑ тӑрӑх, аслисен кӗрекисене курса ҫитӗннӗ ачасене тӳрӗ ҫул ҫине таврӑнма уйӑх-уйӑх ҫурӑ та ҫитми пулать. Ҫавӑнпа та паян пысӑккисен хаваслӑх кӳрекен шӗвеке кӗрекене хывмалла е хывмалла маррине маларах шутламалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.